Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vaka kina vei kemuni na duavata tiko mai ena noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti, ka vei kemuni tale na wekada ni sarava tiko mai na FBC TV. Dua tale na macawa ni kena dau rogoci na veiulutaga, ka au vakavinavinaka ena noda gauna oqo, ni rawa ni rau na mai noda vulagi ena gauna ni Vakekeli na vakailesilesi mai na Ministry ni Tabacakacaka Vakaitaukei. Tiko kina na ivukevuke ni Vunivola Tudei, Saimoni Waibuta, ka vaka kina na turaga iliuliu ni veitarogi vanua, Ratu Vananalagi Vesikula. Ena vuku tiko ga ni veika eso e rawa ni na vakadewataki tiko mai na valenivolavola ni Tabacakacaka iTaukei vei keda na lewe i Viti. Au sa na kidavaka na turaga iliuliu ni veitarogi vanua, ni sa bula vinaka. Bula vinaka Nai, ni bula vinaka na turaga, na marama, kemuni na cauravou, na goneyalewa, kemuni ra gone o ni vakarorogo tiko mai ena noda gauna ni Vakekeli. Au veikidavaki sara tale tiko ga vua na ivukevuke ni Vunivola Tudei ena Tabacakacaka iTaukei. Sa bula vinaka Diwalesi, ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, na cauravou, na goneyalewa. Vaka sara tale ga kina vei kemuni ra gone ni vakarorogo tale tiko mai e dua tale na wase ni gauna oqo ena Domo i Viti. Ni bula vinaka ra gone, ni sa tekivu marautaka tiko yani na nomuni qito, vaka sara tale ga kina na nomuni sereki macawa rua ni sa vakanamata saka tiko yani kina. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada na duavata tiko mai ena noda gauna oqo, ena qai dolavi tiko na talevoni ka rawa ni da na qai duavata tiko yani na veivakatataro eso kevaka ena ciqomi tiko na noda gauna ena veiulutaga ka rawa ni na wasei tiko ena noda gauna. Sa na liu tiko vua na turaga ivukevuke ni Vunivola Tudei ena vuku tiko ga ni cakacaka sa qaravi tiko ena gauna oqo, mai na valenivolavola me rawa ni na vakatakilai vei ira na wekada era duavata tiko ena gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu Diwalesi, sa vakacagau saka tiko na veiqaravi. Sa voleka tale tiko mai oqo ni mai cava na yabaki vakailavo, me mai cava tiko na vula o Julai, ka sa tekivu tale na yabaki vakailavo vou ena vula o Okosita. Ia na gauna oqo sa vakayacori tiko ga na veitalanoa kei iratou na tabana ni ilavo ni matanitu ena vuku saka ni tuvatuva ka tuvatuva saka tiko kina na tabacakacaka ni veika vakaitaukei me na qaravi yani ena yabaki vou. Ni raici vata tiko na veika sa mai rawati, sa veika se tu me na qaravi yani, kei na bolebole tale ga e sotavi tiko. Ena veitabana taucoko sara na tabacakacaka iTaukei, era tiko na tabana ni veitarogi vanua, tiko na tabana ni vosa kei na itovo vakaviti, tiko tale ga na veitabana tale ni veiqaravi e valenivolavola, vaka tale ga kina na veiqaravi ni matabose ni veika vakaitaukei ka qaravi kina na noda valenivolavola ni yasana e 14 ena noda vanua. Ia na veika sa qaravi tiko, ka sa da vakanuinui tiko ni na vakacavari na yabaki vakailavo oqo na vula o Julai, sa da rawati taucoko na veika tuvatuva kina na nomuni valenivolavola me qaravi ena loma saka ni yabaki oqo. Vinaka vakalevu turaga ivukevuke ni Vunivola Tudei. Dua na cakacaka levu e rawa ni railesuvi ena vica na macawa oqo, sa i koya na cakacaka ni kena vakadewataki tiko yani na itukutuku ena vuku ni vakatutu ni lawa ni koro. Bau vakaevei ena kena sa mai qaravi rawa ena loma ni veiyasana, na veitalanoa kei na nomuni dabe vata kei ira na veitikotiko. E vinaka Diwalesi, taumada vei kemuni saka na vakarorogo tiko mai ena gauna ni Vakekeli oqo. Ena yaga meda kila taumada tiko ni lawa ni koro oqo e sega ni dua na lawa vou. Na lawa iTaukei makawa ga ka tekivu tauyavutaki mai na 1876. Lani a mai bokoci na 1914. Ni bera ni ra mai vakaduria tale na turaga talai sa bale ena 1944. Ena 1967 a mai bokoci tale kina. Ena bokoci tiko mai ya me yacova tiko mai oqo na 2017, sa oti oqo e 50 na yabaki. Sa qai mai cakacakataki tale me sa vakalesui tale mai na lawa iTaukei se na lawa ni koro ka vakatututaki saka tiko oqo. Ia na kena sa laurai saka tiko ni vaka sa luluqa tiko mai na bula vakoro, na veivakaturagataki, na maroroi ni itovo, na noda vosa, levu na ka sa bolei keda tiko. Ia na vakatutu saka oqo e gole ga mai na veiyasana e 14 ena loma ni bose ni yasana, na kena veitikina me sa vakalesui tale mada mai na lawa ni koro ko sa cakacakataka saka tiko na tabacakacaka iTaukei. Ia sa mai vakacavari na rogoci ni vakatutu ena 14 na yasana na noda vanua, mai vakacavari saka tiko na macawa oqo ena yasana vakaturaga o Naitasiri, ka sa koto saka oqo vei keitou na veika taucoko sa vakasokumuni mai me vakavinakataki kina na lawa ni koro oqo. Sa na qai volai tale vakavinaka ni bera ni qai biu cake vei iratou na matabose ni veika vakaitaukei. Vinaka vakalevu sara. Au kila ni na ilakolako ena duidui tu na veivakanananu, na veivakasama basika tiko mai ena noda veikoro. Na veitalanoa e mai vakayacori e baleti ira ga na turaga ni koro, kila ni a kacivi tiko era turaga ni koro kei na mata ni veitikina, se a bau tarai ira tale ga na lewe ni vanua yadua, se veika ga sa kau cake mai na dua na koro sa ra matataka tiko mai o ira na kena turaga ni koro ena vakatutu sa mai rogoci. Ia vinaka Diwalesi, na kena veisoliyaki saka na lawa ni koro a lai veitalanoataki ena veibose vakoro. Ra cau taucoko kina na lewe ni bose vakoro, ra solia na nodra nanuma ni bera ni qai biuta vata o turaga ni koro ka sa qai laveta mai kina bose ni tikina, sa qai veitalanoataki, sa ra qai kauta mai na vakatutu na veimata ni tikina. Era qai mai solia na nodra vakatutu ena gauna e keitou wavoki saka tiko yani kina, kina noda veiyasana e 14. Ra cau tale tiko ga na turaga ni vanua, ra cau tale tiko ga na turaga ni koro na kena dolavi raraba tiko na veitalanoa ena gauna veitalanoataki saka tiko yani kina na noda veiyasana. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na nomuni duavata mai na noda gauna oqo, na dua mada na noda cegu ena gauna ni bula. Au vinavinaka vakalevu na nomuni duavata mai na wekada ena noda gauna vakarautaki oqo. Au na gadreva me na sureti na turaga iliuliu ni veitarogi vanua ena gauna oqo, ena vuku tiko ga ni veiqaravi mai na valenivolavola, ena nodra tabana, me baleta tiko ga na veika e rawa ni ra na wasea, me baleta na nodra veiqaravi. Vinaka vakalevu Nai, vei kemuni na wekaqu ni vakarorogo tiko mai. Au gadreva ga meu wasea na veiqaravi e sa keitou dau vakaitavi tiko kina vakalevu, na nomuni valenivolavola ni veitarogi vanua ena noda dau vakacurumi ena noda ivola ni kawa bula. Dua na ulutaga bibi ni veiqaravi e vakayacora tu na nomuni valenivolavola me baleti keda na kawatamata na iTaukei. Ia, keitou sa vakavinavinaka ena vuku ni veisau keitou sa kunea tiko ena nomuni sa mai vakacurumi ira tiko na noda gone, o ira na luveda, o ira na makubuda, ena noda ivola ni kawa bula. Keitou gadreva ga ena yakavi nikua me keitou veivakananumi tale yani vei keda me rawa ni da na veivakauqeti tiko ena vuku ni itavi bibi oqo, na nodra vakacurumi tiko na noda kawa ena ivola ni kawa bula. Na yavu ga ni nodra vakacurumi na luveda, o ira na makubuda, e sa i koya na ivola ni sucu. Era rawa ni ra vakacurumi kina na noda kawa ena ivola ni kawa bula. Na yavu ni noda volai, eda volai ga ena tolu na yavu. E sa i koya na noda volai vei ira na noda itubutubu turaga, kevaka e rau vakamau na noda itubutubu. Eda volai tale ga vei ira na noda itubutubu turaga ke rau sega ni vakamau na noda itubutubu. Ia sa tiko na veivakadonui mai vua na marama tina me volai na gone vua na tamana ka sa laurai ena nona vola ni sucu. Kena ikatolu ga ni yavu ni volai, e sa i koya na noda volai vei ira na marama tinada kevaka e sega ni matata na tama ni gone. Na, au nanuma ni sa bibi meu vakamacalataka tale ga ena gauna ni Vakekeli oqo na bibi ni noda volai, ka levu sa sega tiko ni kila na bibi ni noda volai ena ivola ni kawa bula. Na inaki levu ni kena tauyavutaki ni ivola ni kawa bula sa i koya na noda semati keda ki na qele eda taukena, kei na iqoliqoli eda taukena tale ga na kawatamata na iTaukei. Ni da sa volai, eda sa itaukei ni qele, ka da itaukei ni qoliqoli tale ga. Da kalougata vakalevu mai vei ira tale na veimatatamata tale eso, ka sega ni da sucu mai me sega na ka e sa tu rawa me baleti keda. Eda sucu mai na kawatamata na iTaukei sa tu na veika e baleti keda, na noda iqoliqoli ka vaka kina na qele eda taukena. E sega wale ga ni o koya, sa ka bibi tale ga meda volai me rawa ni da semati keda kina ki na noda veivuvale vanua. Ni da lewe ni dua na itokatoka, ni da lewe ni dua na mataqali, ni da lewe ni dua na yavusa, ni da lewe ni dua na vanua. Matata vakavinaka tu ni da volai ena ivola ni kawa bula na vanua eda semati keda kina ki na noda veivuvale vakavanua. Matata vakavinaka tale tu ga na inaki bibi ni noda volai, na noda semati keda ena noda kawa. Tekivu mai vei ira na tukada, mai vei ira na tamada. Levu vei keda sa ikavica ni tabatamata eda sa bula tiko na gauna oqo, ka dua na ka marautaki ni rawa ni da lai dikeva na keda isema ena vanua eda kawa mai kina. So vei keda na i sa sega ni kila na tukana vakarua. So sa sega ni kila mada ga na buna. Ia o keda da kalougata ni dua na ivola e vakarautaki tu. Sa rawa kina vei keda meda lai dikeva, meda raica na vanua e drodro mai kina na dra ena yasana vei ira na tukada, na yasana tale ga vei ira na buda. Sa qai semati keda na noda veiwekani vei ira na wekada eda volai vata tu na ivola ni Ka Bula, o ira na tamada levu, o ira na vanua era vakawati kina, o ira na noda nei, na vanua era dui vakawati kina. Qo na bibi ni noda volai tu, ena maroroya tu na itukutuku e veivanua eda semati kina vakadra na noda volai ni ivola ni Ka Bula. Da na oti yani na itabatamata oqo, keda na sa qase, ena vukei ira na gone mera kilai ira, kila na nodra veiwekani. Ya na ka bibi ni noda bula, na kawatamata oqo na bula ni veiwekani. Dua tale na tikina na au nanuma meu wasea tiko, meu veivakauqeti kina ena yakavi nikua, sa i koya na nodra bokoci na mate. Dua na ulutaga eda vakaweleweletaka vakalevu na itabatamata eda bula tiko na gauna oqo ena vukudra na wekada era sa mate, era sa liu yani vei keda. Era sa mai colata na ivua ni veiqaravi ena vuvale, na ivua ni veiqaravi ena tokatoka, na mataqali, ena yavusa, ena dua na vanua. Ra cola na ivua ni veiqaravi ni lotu, na ivua ni veiqaravi ni matanitu. Na gauna era sa biuta kina na vuravura, era nuitaki keda na bula meda cakava na cakacaka bibi ni nodra bokoci mai na ivola ni Ka Bula. Ia dua na ka keitou raica ni da vakaweleweletaka vakalevu na vo ni bula, na cakacaka bibi oqo. Au sa veivakauqeti tiko kina, au vakamamasu tiko vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena porokaramu oqo ni Vakekeli, ke rawa ni da dau qarava na noda itavi ena vukudra na wekada era sa liu yani vei keda. Ena kerei tiko ga na ivola vakadinadina ni mate me kau mai, kevaka e yawa na nomuni itikotiko, ni rawa ni vakadewataka mai na noda veivale ni volavola ni yasana, me ratou qai vakadewataka mai ki na vale ni volavola ni veitarogi vanua. Kevaka e sega ni tiko na ivola vakadinadina ni mate, sa rawa ni o ni mai bubului ena vukudra na wekada era sa mate. Au nuitaka ni sa rawa ni veivakauqeti toka na itukutuku ya na porokaramu oqo ena vukudra na wekada era vakarorogo tiko mai, ka rawa ni da veiwaseitaka yani na itukutuku ni veiqaravi ni tabana ni veitarogi vanua me baleta na ivola ni Ka Bula. Vinaka vakalevu, kila ni sa matata vinaka na itukutuku ka ciqomi tiko na noda gauna oqo, na ivakamacala ka vakamacala tiko kina na turaga iliuliu ni veitarogi vanua. Vei kemuni na wekada, ni duavata tiko mai na gauna ni Vakekeli, sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Kevaka e tiko na vakatataro, ena rawa ni o ni na taro mai qo, rau sa tiko na vakailesilesi mai na tabacakacaka iTaukei me rau na sauma tiko na nomuni vakatataro. Dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. O sa veikidavaki tale tiko na noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Vakavinavinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai. Kila dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, ni bula vinaka. Au vakabula tale ga vei rau na noda vulagi dokai. Sa bula vinaka. Totoka na lawa ni koro ni kena sa mai vakadewataki oti na yasana 14. Dua saka tiko na tiki ni lawa ni koro. Au okati saka tiko na noda veivakaliuci, noda veivakaturagataki. Au inaki saka, inaki saka noqu vakatataro qoka me nanuma saka tiko na bula vakapolitiki. Au vakatataro saka tiko ga qo ena vuku ni bose vakaturaga. A cava beka sega ni bau kau cake tale tu ga mai kina me vakabulai tale mai na matabose vakaturaga me rawa ni baleti keda mada ga na iTaukei. Ni era tiko kina na noda veituraga bale ena veiyasai Viti. Ka rawa ni da veivakatiko kina noda veivakaturagataki. Beka ga na ivakatataro me sema saka tiko ga ni lawa ni koro ko sa mai vakadewataki oti saka. Vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na vakatataro tiko mai, au kila ni na rawa ni na saumi toka na vakatataro mai vua na wekada. Sa vinaka vakalevu, na au vakavinavinakataka na turaga wekadatou e vakatataro tiko mai ena sigalevu nikua me baleta na veivakaturagataki kei na kena vakaduri tale na Bose Levu Vakaturaga. Na veivakaturagataki e dua na tiki ni noda bula na kawatamata na iTaukei. Na bula vakaitaukei, sa i koya na turaga. Na noda veitalanoataka na veika e baleta na noda bula vakavanua kei na bula vakaitaukei. E oka, ologa i loma na veivakaturagataki. E sega ni nona itavi na matanitu se siova na matanitu na cakacaka bibi ni noda qarava na bula ni veivakaturagataki ena noda bula ena veisiga. Sa tiki ni noda bula ga na kawatamata oqo na iTaukei. Eda veivakarokorokotaki, eda dau veidokai, eda dau veivakaliuci, eda dau veinanumi. E sega ni tu e dua na lawa me vauca tu na ivakarau bibi oqo. Sa tiki sara tu ga ni noda bula vakaitaukei. E dodonu ga meda dau bulataka tiko na ia na veigauna kece sara. Lagilagi na vanua eda sarava kina na bula oqo baleta ni laurai kina na ivakarau kei na itovo vakalou. Na veika kece e veivakaturagataki e tiki ni bula vakalou. Eda rawa ni raica kina, sarava kina e dua na bula e rawa ni da kila ni sa vakavoui, sa bula vou, ni na matanataka tiko na bula ni veivakaturagataki. Tiki ni noda bula, noda ivakarau na kawatamata na iTaukei. Ena vuku ni Bose Levu Vakaturaga, keitou sa dau veivakasalataki kina na Tabacakacaka iTaukei. E vakatulewataka ga na matanitu. Sa lewa na matanitu me vakaceguya na nona ivakaro, nona lewa taudua ga na matanitu. Sega ni matai ni gauna me mai bokoci kina. Sa bokoci oti ena dua na gauna, vakaduri tale. E vakatau tiko ga vua na matanitu, baleta ni mata ni Bose Levu Vakaturaga e tauyavutaka na matanitu. E vakalawataki. E vauci vakalawa na kena tauyavutaki, na kena vakaduri, e vakatulewa tu ga kina na matanitu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara turaga liuliu ni veitarogi vanua ena vuku ni vakamacala totoka. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Io, io, ni bula vinaka. Qo ga Lakeba, e dua ga na kena vakayacori tiko na vakatutu ni lawa ni koro. E dua na tikina e lauti au toka na kena sa tukuni ni sa vakatabui me vakamatei na vuaka. Ko ira na vuaka ra dau lako tu vakaveitalia, o ira na vuaka tale ga i vakataukei, era sa lai vakacacana na iteitei. Au mada ga e rua tu noqu bai ni teitei, dua na gauna, loma ni dua na yabaki au teivaka kina, e dua ga na gauna lekaleka ra vakarusa kece kina na vuaka. Ka ni qo i Lakeba ni sa mai na vuaka e sa bicaka tu me ka ni bisinisi. Ira ni sa levu sa sini qaravi rawa. Sa ra qai lako tu ga tu. Sa basuraka nodra bai ni vuaka. Ka lai basuraka ni bai ni teitei. Ia ni sa qai vakatabui tale me vakamatei na vuaka, sa qo sa na qai bebe sara vei keimami. Sa na qai vakavuna ga na leqa. Vinaka vakalevu sara na cau mai Lakeba. Rawa ni dua na itukutuku matata e kea na turaga vukevuke ni vunivola tudei. Ia vinaka Diwalesi, qo e dua na tikina e laveti tiko mai ena veiyasana kece sara na kauwai ni lewe ni vanua ena vuku ni ulutaga qo na vakacaca ni manumanu, e. Via tara sara tiko ga na noda veiyasana kece sara. Kila na lawa ni koro ka vakatututaki tiko e koto kina na lawa makawa, ke sa dua na manumanu sa vakacaca, lai vakaraitaka vua na kena itaukei. Ena ikarua ni gauna sa rawa ni o vakamatea, qai lai tukuna vua, ke sega ni vagalalataka, sa rawa ni o vakayagataka. Ia, ena vuku saka ni veisau ni lawa ni matanitu, sa vakatabui sara ga kina me vakamatei e dua na manumanu. Koya ka sa na veisau kina na tikina ya ena lawa ni koro oqo. Ia sa ra kauwai sara ga mai kina vakalevu, baleta ni sa dau vakacaca sara ga vakalevu na manumanu ena butuka na iteitei, sa ra bau yaco tale ga ina koro. Kila eso na yasana sa vakatututaka mai, ke sa vakatabui ni vakamatei na manumanu, e me sa vakaduri na ba paudi, se cakacakataki na vakacaca, me qai lai sauma o koya ena taukei ni manumanu. Sa na so tale na muimui vaya, sa da na saga vata me rawa ni tavoloni kina na kauwai kei na leqa oqo. Ia na kena ilutua ga e koto ga vei ira na itaukei ni manumanu. Ia me ra maroroya ga vakavinaka na nodra manumanu. Vinaka vakalevu. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia ni sa bula. Ia, ni bula vinaka. Nomuni vakatataro. Bula vinaka ga, au na tu lai beka. Bula, bula vinaka. E dua wale ga na vakatataro. E dua na yalewa sa sucu oti mai nona koro. Dua mai kina luvena yalewa. Qai mai vakawati tale e dua na koro. Qai mai vakaluveni o koya na luvena yalewa ko a sucu mai liu. O luvena a volai vei tinana. Ia na vanua sa mai vakawati kina o tinana. A rau qai mai vola tale na veiwatini na gone. E volai vakarua tiko na gone. E volai vei tinana dina. E volai tale ga vei nona bubu kei nona tutu ko sa mai vakawati kina o tinana. E rau volai ruarua tiko. I vei na kena dodonu, o cei me bokoci vei rau? Sa vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na nomuni taro. Au sa vakamacalataka oti tiko, Nai, ni tolu ga na yavu ni noda volai. Da volai ga vua na noda itubutubu turaga kevaka rau vakamau na itubutubu. Volai vua na noda itubutubu turaga ke rau sega ni vakamau. Sa veivakadonui na marama tina me vola na yaca ni tubutubu turaga ena ivola ni sucu. Kena ikatolu ga vua na marama tinana ke sega ni kilai na tama ni gone. E sega ni da dau volai vei ira na tukada se vei ira na buda, e cala oya. Sega tale ga ni da dau volai ena vuku ni noda veisusu vei ira era mai susugi keda. Ena kena vosa beka sa da dau kila tu vakalevu, ira era mai adoptaki keda se dua na gone e adoptaki. E sega ni dau rawa ni volai vua na itubutubu e veisusu. Tolu ga na yavu sa vakamacalataka tiko ena siga levu nikua. Na noqu ivakasala ga, Nai, vua na turaga wekadatou e taro tiko mai, ke rawa ni biuta mada ga mai vakaivola me keitou mai vakadikeva e vale ni volavola na veika e lavetaka tiko mai ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu turaga liuliu ni veitarogi vanua. Dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Vakalevu na nomuni dau vata tiko mai ena noda gauna ni Vakekeli. Ena yakavi edaidai, dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni sa bula vinaka kemuni. Ia, sa bula vinaka, au vakabula tale tiko ga vei ira na vulagi dokai era na yakavi ni ua. E dua ga taro, turaga liuliu ni veitarogi vanua. Au qo i Cakaudrove. Au sa vakauta oti e dua itukutuku, vola tukutuku ni aivinakati mai na valenivolavola ni veitarogi vanua me baleta veitoi. Sa veitalanoa, au tavei taurua o i Taveuni, Somosomo. Mai na yabaki sa oti, ni yacova tiko mai qo, sa sega tiko ga ni dua ena macawa se tara rawa sa tu e vei. Bose ni yasana, ca mai Somosomo. Tiko ga ina turaga liuliu ni veitarogi vanua. Era veitalanoa sara vata i Alipate, va ina o Siti Vatu, brother ni Oro. Qai tukuni me na qai lai au lesu mai dua na itukutuku me. Ia ra veitalanoa tiko vata ina Ro i Taveuni. E sega sara tu ga ni dua itukutuku sa bau macala vei au. Baleta veitoi sa ratou wawa tiko, o ratou a na dua ni ratou toi mai. Ia ni yacova mai qo, sa bera tu ga ni dua na macala, e dua au, era la ga na turaga ni veitarogi vanua, era dua ivakamacala, era ni sega ni na lomaqu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, au taura tale mada na ikarua ni taro qo. Ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka na, au vakabula tale mada ga vei rau na vulagi dokai na siga levu nikua. Bula vinaka. Sa mada vakavinavinaka vakalevu na veiciqomi ena vuku ni tukutuku ena vuku ni lawa vakaturi e sa vakarautaki tu me kau cake kina Palimedi. Dua saka noqu nanuma ga, kau nanuma meu kuria na vakatutu a qarava kina nei Laga. Baleti ira na wekada qo na vasu, nodra dau caka lotu. Ra lai biuta vakaveitalia tu na salusalu se cava, nodra ka ni lotu e wai, ena veiuciwai. Ka gadrevi kina e buli tu na lawa me vakarautaki vei ira. Me ra lai biuta kina, me ra kakua ni biuta kina vakaveitalia. Era nui vavuni mavoa vei ira na wekada vakabibi. Ko na vakayagataki na. Vinaka vakalevu sara na wekaqu, kila ni sa na drau taura toka na veiwekani na itukutuku e vakadewataki toka mai ya, baleta ni sega ni rogo vinaka toka na talevoni. Na imatai mada ga sa rawa ni na dua toka na vakatataro ya vua na wekada qiri toka mai na Vualiku. Vinaka vakalevu Nai, au vakabula tiko vua na wekadatou ya mai Taveuni. Au kerea na nodra veivosoti. Kevaka e bera tiko na veiqaravi ni valenivolavola me baleta na cakacaka ni veitokitaki, au sa na kerea ga na turaga wekadatou ke vakarorogo tiko mai, meu na kerei ira ke rawa ni ra gole vua na turaga Roko na valenivolavola, me rau qai veitaratara ga mai vei keitou i valenivolavola veitarogi vanua. Na noqu naba na 8991039. 8991039. Au na kerea vua na turaga wekadatou e taro tiko mai me qai kerea ga vua na turaga Roko na valenivolavola ni yasana me rau qai reach au ga mai me rawa ni keitou qai veitalanoa ena vuku ni veitokitaki era vataroga tiko ena siga levu oqo. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara, ni bula vinaka. Sa bula. Au kerekere tiko. Keimami rogoca tiko e dua na lawa ni vakatutu lako tiko e dua na gauna mai muri. O ira na vasu era mai turaga ni koro vei koro. Kena levu. Vinaka vakalevu sara turaga vukivuki ni Vunivola Tudei, vua tale na wekadatou a qiri tiko mai. Au kila ni o ni sa na taura tale toka ga na kena itukutuku kei na qiri e qai ciqomi toka ga ya. Io, vinaka, Diwalesi, taumada na qiri e liu sa ciqomi saka tiko na kauwai ena vuku saka ni benu. Keitou sa taura saka tiko na veika ni kauwai saka kina, au kila ni sega ni kena imatai tale ga ni gauna qai laveti mai kina. Na kena ikarua saka ga me baleta na itavi vakaturaga ni koro. Keitou via veivakadeitaki saka ena gauna saka oqo, na itavi vakaturaga ni koro se na turaga ni koro e digitaki ga ena loma ni bose vakoro. Ena koto saka ga ena ligada na iTaukei na itavi vakaturaga ni koro. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veivakadeitaki, vinaka vakalevu nomuni vakarorogo tiko mai. Dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Io, ni bula vinaka. E dua tiko ga noqu vakatataro. Na vei ira dau sosomi ira na luveda ra. Rawa ni na qai tovolei tale mada ga mai na wekaqu marama ena vuku ni vakatataro oya. Ni via tomana ena dua na vakanananu ena vuku ni veitaro sa ciqomi tiko, turaga liuliu ni veitarogi vanua. Io, au vakavinavinaka tiko vei ira na wekada era vakatataro tiko mai me rawa ni veivuke tiko ena noda vakararamataki tiko. Na keitou dau marautaka vakalevu na tabacakacaka ni veika vakaitaukei na neitou dau sureti me keitou lako mai, baleta oqo e dua na gauna vinaka ni neitou dau veivakararamataki ena vuku ni veiqaravi keitou vakayacora tiko me baleti keda na kawatamata na iTaukei. Dina ga ni keitou sa cakava tiko na veivakararamataki ena so na vanua, keitou kunea tiko ni se levu ga e se sega tiko ni matata vei ira na ivakarau ni veiqaravi e keitou veiqaravi tu kina na tabacakacaka ni veika vakaitaukei ena kena veivalenivolavola taucoko sara. Keitou marautaka tiko kina na gauna vaqo. Keitou dau yaco tiko mai nikua, ra sureti au tu mai na turaga na vukevuke ni Vunivola Tudei meu tomani ira tu mai ena siga levu nikua ena gauna ni Vakekeli. Keirau marautaka tiko vakalevu, keirau nuitaka tiko ni rawa ni dua na gauna vinaka ni noda veivakararamataki vei ira na vakarorogo tiko mai, me ra kila e levu na ka era sega tu ni matata ena vuku ni veiqaravi. Vinaka vakalevu sara, ni sa bula vinaka. Io, Luisa. Ni, Onai, ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Tole ga na vakatataro. Ia. O yau luve ni gone, e tiko o ratou na luve ni qase, o ratou na luve ni qase eratou sa mate kece. Era sa qai bula tiko na vuadrau. O ira na vuadrau qo era sega ni luve ni vakamau. Era luve ga, era ni tu na se luve ni cava beka. Ra vakaluvea ga ni dawai, era sega tu ni ka, era volai tiko. Io, o keirau sa vo ga le rua na luve ni gone. Keirau se bula tiko, e dua vei keirau sa sega ni matata tu vei au na kena vanua e tiko kina, sega na veitaratara. E au gone duadua sara vei keitou. Ia, au sa yabaki 72, 73 tiko nikua. Au vakatataro wale tiko ga, baleta o ira kece na luve ni qase qo, era sa mate, era sa tu na ivola ni kawa bula, sega tu ni boko na yacadra. Io, e dua vei iratou, e luve ni qase qo, na vuana, e tama vulagi. Au sa rogoca tiko ni sa tukuni me sa taura tiko na itutu vakaturaga ni mataqali, na neitou mataqali. Au via kila ga, au a sa taro oti dua na bogi, e sega ni matata vinaka sara vei au na ka au rogoca. Vinaka vakalevu. E rawa ni dua tale na vakamatata meu rawa niu vakila kina nikua. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Nai, vua na wekadatou e taro tiko mai na siga levu nikua. Nanuma meu na veivakararamataki tiko ni tutu ni veiliutaki vakavanua. Vinaka vakalevu turaga liuliu ni veitarogi vanua. Tou na cegu mada ga, ni na qai sauma vakavinaka na taro qori ena dua tale na gauna, dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa veikidavaki tiko na iotioti ni wasewase ni gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Vakavinavinaka vakalevu na vakatataro ena ciqomi toka ena noda gauna oqo. Mai na ivakamacala o ni sa tekivuna tiko ena kena vakacavari tiko ga, ena vakamatatataki tale tiko ga na vakatataro ya. Ia vinaka vakalevu na itutu vakavanua, ni veiliutaki ena noda veivanua, e ka ga vakawa. E drodrova ga na dra. E sega ni dau tawani vakaveitalia na noda itutu ni veiliutaki vakavanua. Vua na turaga o Yakadatou e taro tiko mai, kevaka e kawa ni gone, eratou sa mai yali kece na kawa ni qase. Kena ibalebale o koya sa kena dra. E sa rawa ni na vakatawana na itutu kevaka eratou sa lala na kawa ni qase. Ena vukudra na vasu, keitou sa dau veivakasalataki kina, e tabu sara vei ira na noda vasu me ra dau siova na kena vakatawani na itutu ni veiliutaki ni noda tiko vakavanua. Se o e dua tale ga e tama vulagi, e sega ni dodonu oya. Na tama vulagi mada ga, kevaka ena via vakayavalata na itutu ni veiliutaki vakavanua, kevaka e vakadinadinataki ni tama vulagi, e rawa sara ga ni na bokoci mai na ivola ni kawa bula. Sa na tu ga vua na turaga o Yakadatou e taro tiko mai na nona na qai rawa ni vakatakila mai valenivolavola na veika e vakaraitaka tiko me baleta na tama vulagi, ka me tu vata na kena ivakadinadina ni sega ni dodonu me volai, e rawa ni na qai keitou lai vaqaqa me baleta na ulutaga e vakaraitaka tiko mai me baleta na tama vulagi. Vinaka vakalevu. Ni sa na matata oya vua na turaga o Yakadatou e taro tiko mai. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na duavata tiko mai na gauna ni Vakekeli. Ena kena vakacavari tiko ga na veitalanoa, au kila ni drau na qai biuta tale toka ga mai na nomudrau naba ni talevoni vei ira na wekada ka rawa ni ra na qai vakatataro tiko yani ena valenivolavola me baleta tiko ga na veiqaravi. Au taro mada ga vakalekaleka ena vuku ni cakacaka qaravi ena dua na gauna mai na valenivolavola ni veitarogi vanua. Sa i koya na kena vakadewataki ena gauna oqo sa vakayagataki kina na veiyaya vakamisini, na kena vakatokitaki beka ena mona livaliva. Se rawa mada ni dua na kena ivakamacala, turaga liuliu ni veitarogi vanua, vanua sa yaco toka kina, kei na veiyasana dou a taleva tale tiko ga me baleta na cakacaka oqo. Sa vinaka vakalevu, au na tekivuna tiko ka ra qai nanuma na turaga na ivukevuke ni vunilewa me ra qai vakuria, ra na qai vakuria tiko. Mai na gauna oqo, me vaka na nomuni taro, sa vakacavari na cakacaka ni kena biu ena mona livaliva na noda ivola ni kawa bula. E vica tiko na kena yavu lelevu keitou sa dau veivakararamataki tiko kina. E sega ni cakacaka vakanananu mamada na kena biu ena mona livaliva na noda ivola ni kawa. Dua, na kena maroroi sara ga na noda ivola. Sa mai levu na gauna sa dau mavoa sara ga vakaca na noda ivola, ni na vakila tiko na wekada ni dau lako yani na noda valenivolavola na cakacaka eratou dau cakava na vakalesilesi. Ena nomuni dau lai kerea na nomuni lavelave ni vola, na nodratou lako kauta ki na misini ni taba ivola. E levu na gauna so na ituvaki ni vola sa mavoa sara tu ga vakaca. Keitou sa dau qai lai tiko na kena ituvatuva me ra lai ripea. E a dua na inaki levu ni kena biu ena mona livaliva na ivola ni kawa bula. Na kena ikarua, me vakarawarawataka vei keda na lewe ni vanua na noda rawa ni raica na noda ivola ni kawa se vanua cava ga eda tu kina. Na gauna ni veiveisau sa da donumaka tu, sa da donumaka tiko na mona livaliva, sa kena gauna meda sa vakayagataka ki na noda vinaka na dau vakayagataka na mataqali technology sa ra yaco tiko mai na noda vanua ena vuku ni mona livaliva. E a koya e a vakayagataki kina dua na kena inaki me caka me rawarawa kina vei keda na noda dau raica na noda ivola ni kawa. Veivanua cava ga tu mai kina, na veiyasai Viti, sa da tara kece na internet na gauna oqo, na ivalagi sa rawa vei ira me ra raica na nodra ivola ni kawa. Dua tale ga na vuku ni veiqaravi ni veitabana ni matanitu. E levu na veitabana ni matanitu e keitou cakacaka vata tiko ena vuku ni ivola ni kawa bula me vakarawarawataka na veiqaravi ni veitabana ni matanitu sa biu kina na ivola ni kawa bula ena mona livaliva. Na kena iotioti sa i koya na kena wasei vakatautauvata na lisi. E a dua tale ga na cakacaka e vakavuna na kena biu ena mona livaliva na ivola ni kawa bula. Io, Nai, me veivuke tiko vei ira na wekada eratou vakarorogo tiko mai, era sarasara tiko mai. Na gauna oqo sa oti, sa biu ena mona livaliva. Sa tekivu vakatovolei na veiyasana, na lima na yasana. O Tailevu, o Lau, o Rewa, o Serua, o Namosi. Gauna oqo sa ra rai tiko ena mona livaliva na veivalenivola yasana, na gauna oqo na noda ivola ni kawa bula na veilima na yasana ya. Sa tiko tale ga na kena ituvatuva me sa toso yani ki na vu ni noda veiyasana. Sa na oti na noda veiyasana, sa na qai dola ki na lewe ni vanua raraba. Me rawa vei keda na vanua cava ga eda tu kina, meda raica na noda ivola ni kawa bula. Keitou vakabauta tiko, Nai, na vakabauta ni Tabacakacaka ni Veika Vakaitaukei, na valuta na lutu ni yaca ni gone kei na kena bokoci na mate. Rua na cakacaka bibi keitou kauwaitaka tiko. Na kena biu na mona livaliva na rawa ni vukea vakalevu na tikina oya. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu turaga iliuliu ni veitarogi vanua. Ni mai tinia mada ga na ivukevuke ni vunivola tudei me cava toka kina na gauna ni Vakekeli. Ia vinaka vakalevu Adi Walesi, taumada ga na vakavinavinaka levu ni Tabacakacaka iTaukei vei kemuni na veiyasana e 14, ena kena veitikina e 189, vakasaka tale ga kina na noda veikoro vakaitaukei e 1171 ena cakacaka levu ena kena mai vakasokomuni rawa na nomuni vakatutu me baleta saka na lawa ni koro. Keitou vakavinavinakataka na nomuni a tiko vakalevulevu, nomuni a kauwaitaka na veika baleti keda, nomuni duavata tale ga ena kena sasagataki me maroroi na noda itovo, maroroi vata na kena vosa, maroroi vata na kena veivakaturagataki, ka sa tekivu seavu tiko yani na noda veikoro vakaitaukei. Sa vakavinavinakataki vakalevu na nomuni a mai cau ena veivanua eso da laki sota tiko yani kina, ka sa koto na vakanuinui ni sa na mai volai vakavinaka na noda lawa ni koro vakaitaukei, ni bera ni na qai vakadonui ka qai biu tale yani ki vei kemuni, mo ni laki raica ka dikeva na veika o ni sa cau saka mai kina. Sa vakavinavinakataki vakalevu yani. Vinaka vakalevu sara. Naba ga ni talevoni ka rawa ni vakarawarawataka na nodra na qai qiri yani vei kemuni ena Tabacakacaka iTaukei. 9904407. Vinaka vakalevu sara. Vakavinavinakataki vakalevu vei rau na turaga veiwekani e mai vulagi tiko ena noda gauna ni Vakekeli. Ratu Vananalagi Vesikula, na iliuliu ni veitarogi vanua, vaka kina ivukevuke ni vunivola tudei ena Tabacakacaka iTaukei, Semoni Waibuta, mai cava kina na gauna ni Vakekeli ena noda gauna oqo me yacova na noda gauna vata oqo ena macawa ka tu mai. Ni kalougata saka tiko, ni sa moce.